Donato amene ati kale ku mitungu ndiye kwa atapelea mai Committee on Select Council for Parliament. Munthawi ino ine zolenga zimene zilipo zomwe zija zimene zangosala masiku ochepa. Tikudziwa kuti mwambo umene tinawo sabata kana pompa biliro masiku akakunka nati. Sono pa 3 sabata imene kubwera lachitabu limenelo ndiye kuti ana amene analali biliro pano aja ndiye ku 3 omwe tikupemphera ukasipa kunamwera 8 kilo kumama wanu amene akudziwa kuti ali pafupi kulandira mwambo wa ulimbiso akupemphera kuti akasike kunamwera 8 kilo kuti mmamawa kumeneko kuli mbindikiro limene ndiye tsiku losirizira mbindikiro nje makolo amene tili ndi ana amenewa sawasiye chencho ana watu aperekeze tikasike nawo kunamwera zonse zikati sono pa 6 loweruka siku limene lino ndi siku limene ambuye azalimbise saka mzawo limbiso pa 6 ndi siku limene ambuye azabwere kuzalimbisa anthu amene ajawo je ife